Greetings from the Archdiocesan Classical Gymnasium from Zagreb, Croatia. Today we are going to read the excerpts from Sénéca's tragedy Médée. Di coniugales tuque genialistori, lucina custosque domituram freta, ti fin novam frenare docu istiratem. Et tu profundi seve dominator maris, clarumque titan dividens orbidiem. Tacitisque prebens conscium sacris iubar, hecate tri formis quosque iura vit mihi, Deos iason quosque me dee magis. Faces precari noctis eterne haos, aversa superis regnamanes quim pios, dominumque regni tristis et dominam fide. Meliore raptam voce non fausta precor. Nunc adeste celeris ultrices de crinem solutis quali de serpentibus. Atram cruentis manibus amplexe facem. Adestet halamis hori de quondam meis. Quales statistis coniugi letum nove. Letum queso ceret regie stirpi date. Num peius aliquid quod precer sponso malum. Vivat per urbes eret ignotas egens. Exulpa vens in visus incerti laris, iam notus hospes limen alien expectat. Me coniug opto quoque non aliud queam peius precari liberos similes patri. Similes matri partager part ultio peperique relas verbac inca sum sero. Non ib in hostes manibus excutiam faces. Celoque lucem spectat hoc nostri sator. Sol generis et spectatur et coincidens. Per solita puri spatia decurit poli. Et remetitur diem. Da per auras curibus patris vehi. Comit abenas genitor et flagrantibus. Ignifera loris tribue moderari iuga. Gemino Corinthos litoroponens moras. Cremata flamis Maria comitat duo. Lucije Ani Sénèca, Médée. Po bogovi braka i ti, bračne postelje čuvarice, Lucino. I ti koja si naučila Tifija ukrotiti novi brod koji će latni morima. I ti okrutni vladaru dubokog mora. I ti, titane, koji svijetu udjeluješ sjajan dan. I ti koja pružaš udjel u sjaju tajnim svetinjama trolika Hekatu. I vi, i bogovi, kojima mi se jazvog zatvornjava. I vi, kojima se Médée moli s vječnim pravom. Vama, kao su vječne noći, kraljevstvima suprotnim višnjima i opakim monima. I vladara tužnog kraljevstva, i vladarice svojom i boljom vjernošću, vama se molim nesretnim glasom. Sada priđite Božice, osvetnice zločina, nečiste kose od raspira visoka. Zgrabivši krvavim rukama strahovitu baklju. Priđite strašne, kakve ste nekoć stajale u mojoj bračnoj odaji. Dajte smrt novoj ženi, smrt tastu i kralju suprugu. Može li što gore? Ko je zlo da molim za muža? Neka živi, po gradovima nepoznatima neka luta, siromašan, izgnan, mrzak i bez doma. Već poznam kost, neka traže vrata stranaca. Za ženu, onih želi mene. From Zagreb!